Yeah. Kembali ya. Iya guys, ini lagi nerbangin layangan dua lang. Kembar.
Ayo. Ayo, ya, ya. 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 Mundur nyembur lagi Jikri. Ayo. Ayo. Boleh, boleh. Cobain lah. Ganti jokinya, Mas. Lihat, masuk. Masuk. Yang jauh. Oh, Mas Arif masih coba masih kenari itu. Dah kena juga. Belum kena. Diaduin mulu. Lagi diaduin mulu. Enakan nih, cinta damai nih kayak punya bapak-bapak nih. Cinta damai nih. Cinta damai itu. Cinta damai dia enggak jauh dari keramaian tuh. Yang lain kan pada bentrok tuh. Ini kagak. Nunggu naga. Nunggu naganya kelar dulu, Bro. Masih rumah sakit naganya. Renovasi. Dia benar gitu dia. Kan? Lanjut kan? Enggak, geraknya kan begini kayak kan? Betul kan? Ya makanya kan kayak penting ya. Betul. Kesannya kayak empat sayap gitu. Kesannya. Kenarinya menyingkir. Kenarinya menyingkir. Kenarinya Akmal menyingkir.
ayo Jal. Aduh, Jangan lama. masih diuber ya. Diuber tuh. Hampir kena. Hampir kena. Lumuran lagi. Itu yang apa? Elang kembar beda bapak itu. Beda asuhan. Parkit kenari. Nah si Akmal mau balas dendam tuh. Turun mal, tarik mal. Udah kena lagi, nggak kena. Dia kena wih. Nah, lepas lagi dah. Seru. Kena mal. Dia adu mulut mal. Adu paruh. Seru. Satu lagi yang belum keluar ini. Lawarnya belum keluar. Sayangnya. Anginnya habis. Anginnya berkurang. Anginnya habis, Pi. Anginnya habis. Belum aja, Mas. Anginnya habis, Bro. Turun semua tuh 4 layangan. Masih balas dendam ya. Masih balas dendam. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, share, and subscribe. Dan salam langit biru.